Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo pa January 6 takubweretseraniso Bon Kalindo. Osaiwala kupanga like ndi subscribe ku channel cha Malawi Live Today. Bon Kalindo ukuti chani lelo? Alo, mulipo anibe, mulipo. Zaku South Africa munaiwala atu pano, munaiwala zaku South Africa. Mungu chuka ni mbiri zanu zokuti zinthu zavuta, akhalira kupempha, ma 50,000, Kawada mwene ngati pali chipani kapena boma limene lazuza anthu ndi lanu la MCP itu. Mukanakhala ena mukanachokako. Anthu aliwonse anzeru amapanga ngati ng'ombe zonyamula ngolo. Ng'ombe zonyamula ngolo zikaona kuti zalemedwa zimatembenukatu. Koma Malawi ambiri timafoira kwambiri. Chifukwa tu apatu anibendeza kuvutani. Ndikuti kuchipani kwanu kundeza kuvutani. Ndani ineyo? Inasowada Malawi ambiri swada ndaula. Network ndiri kumunda amwene ndeye Malawi akwene akungochimvesa. Komano nangasi anazolowera kuti ndimatulusa ma audio daily. Nde kukhala jeteko okhala masiku 3-4 osatulusa maka Malawi okonda dziko lawo amadadi nkhawa. Mwatiba? Ndiri bwino palibe amene anganditekese. Kodi inetu ndikamanena kuti ndine opsatu sikuti ndimangonena atiya. Chimwene. Chimwene. Odi mukakhala ku MCP ko muziauza anzanu. Akamapanga maplani yawo opusa ngati awakumuchita akumupangira wabakiri muluzi kumaso ntanyi wawa muziauza kuti mwana amene jandi wachabe kopsa ndipo ndingaononge. Ndani ineyo kwenda ndi bodyguard. Kodi ino ati ya kabineti yati yavuta maboma ngati nchinchi seti ati anthu alemba kalata kudandaula kunena kuti iwo sali part of this government, motero kuti ena asankhidwa chifukwa cha interview itapita kwa president kuti anthu afuna kuukira. Komatu amwene nchisidi ndizoona ikhoza kuukira wapondwa uyu. Ndikunena kuti kunchisi kwapondwa ayi. Chifukwa anthu achatu ngati kuli boma limene anthu agwirisidwa ntchito ma MP komanso mafumu kutolera za nzika ndi za meki ndi pologalamu yanu yobera inene nchisitu. Akungoyenera kulusa amale olo udebiti omwe osapasa eti. Komatu anthu akunchisi okhandemwe alakwira. Akanampasa mwina pondwa yekhayo. Kapena mangeniyo. Kaudebite kokha. Kwa hada wele kunena chilungamo. Ma ministers ena wangona kuabwereza. Ngati uyuyu amazuza ma refugees. Mukuzowa kuti mwezi uno pa 17 kukhala maphwando. Anthu akunja tuonse amene atamva ma Rwandizi, ma Burundi, ma Ethiopians, ma Nigerians atamva kunena kuti akulu achosedwa pa mpando. Ndikunena pepe kale amene tuwe anthu akupanga phwando kusangalala. Ungoziwiratu kunena kuti ngati ine ndachosedwa udindo anthu ndikumasangalala uziwe kuti anthu samakondo anane. Vuto tula anthu andale amafuna kumayimbiridwa m'manja osauzidwa chilungamo. Chifukwa andale akati azimva chilungamo bwenzi pano boma iliwonse atachita resign. Chifukwa ngati kuli boma kapena kuli chipani chimene chazunza anthu chimene anthu sakuchifuna ndi chanu cha MCP choto. Mwatiba? Iyo chinete ndiye chilungamo chache. Olo muzipanga maplani obera mene mukupangira mozo ogula za nzika
kupanga maprogramu onama ngati ya NRB. Mukudziwa kuti programu ya NRB akulembesa anthu ndi ya fake. Madera onse akutumizamo maujeni mastaff ochepa komanso maulendo atali mwina lese mwachisanzo district imodzi akumayika center imodzi yokha kapena awiri akutali kuti anthu azikalembesa. Kodi inu chisankho ichi ndi chisankho chawo chisiru kwambiritu. Ndipo akanakhala kuti aliko maiko ena ati ngati maiko ena izitu akupanga wana biro itu atang'ambidwa kaletu. Mwene mukupanga zinthu zawo chisiru andi iniyo achimwene iniyo ndinu munthu wozindikira. Nthawi tikaenda limodzi lija tinkapangira zathuzi limodzi inu munali munthu wanzeru kwambiritu. Chimwene inu munali munthu wanzeru mukati mukalankhula statement pa wireless olo ya mu drama yomwe anthu amadziwa kuti koma amwene munthu walankhulatu. Koma lero mutapita kumene kumwalo wa inu kuli zi anthu kumadabo amandifunsa anthu kuti anzanu aja basi angoti zi. Lero ndi awangu ulimbana ndi anzawo wa service day okhaokha ati mwafika size yolimbana ndi anzanu wa service day okhaokha ngati achina Daliso Kabambe achina Njawala nanga si ndi exit to Roman Catholic enter to service day. Nepa kupezeka kuti inu yomene mwamva kuti nzanu wa service day amusankha basi tisimugwirizana naye. Ifetu timaona ngati achali chino mmagwirizana atu. Chifukwa mmene nzanu Kabambe wa service day uja aliye pampando pamene paje mukana mujoina monga mmene anajoiniranso a service day kwa joina Roman Catholic nthawi imene ija icho ndiye chilungamo chachetu. Koma apapa mukukhala ngati niyo simukukondwa ampesa okhaokha kumakangana ati wayenyerenda sakuitanani kaya. Koma tunde chakupana ni chisekotu. Ati mwafika pakana pomagulu ati sisi la masaluni mu 25 ati mpangire mankhwala ncholinga kuti 25 chisango chikamabwera muzapambane. Zili manyuzi. Awele munthu ina anapita kukametesa ku 25 ndiye kumene kujaku kunabwera munthu akuti amwene lero lakwana ali ayi silinakwane zatheka ali sizinatheke. Ndi atapita kumfunsa ometedwa ja kufunsa kuti akulu muli nawo ngongole aliyayi amene amatolera sisi kulifufuza sisiro ndika program ka MCP akutolera sisi mmasaluni. Motero kuti Amalawi amene angamvere VN imene mwangozi akuyenera aziwe kulera kuti MCP atatolera za nzika atatolera za kumeki pano pali pa programu yotolera sisi ndofunika abale anga kumene muliko mukamayenda musamale akutolera sisi la mmasaluni akapangire mankhwala. Kodi zisankho zavutatu. Chalakwe koma bwere chalakwe ndeza mvutatu. Ndipo akungoona ngati kodi ndizoona ndi 2025 kapena ayi. Chifukwa tunde anachita promise anthu zinthu amwene nemati ndikakhala kuti koma munthu alibe dintendere. Zoona di gulu chedwa Black Street linayimba nyimbo inayo kuti money can't buy me love. Kusonza kuti mtendere wa mutima munthu sunga ugule. Koma mwene mkuziwa kuti kwasala mezi 6 yokha 6-7 ndiponso 7 year ndi mezi yochepa oti awa akulirira uminister awa akanangozisiya chifukwa tu uminister wa mezi 6 ndi chibwana chenitu ndani chakwera. Inu mwayewalira zokuti akupanga kampeni mujamu amanena kuti amanga kuplanta ya stadium. Mwayewalira Mbeera University Sundwe Barracks. Mwayewalira Ntalire Road kuchitipa uko amanena kuti ndikangolowa ndizapanga chimene chana in 2 years time ngati ndilephere ndizachita design. Anachita design Livingstone ya Ngakwa Road mukukumbukira Bwanda Chakwamba School of Excellence. Ma promises okao kati Sidiki Mia highway nzache amene anampangiza kuti munthu uja achuke
amwene aulawe upresident amwene Sidiki Mia amwene ndipo abale zikoli. Ine ndimakumbukira anthu awiri amene wa Sidiki Mia ndi Saulos Chilima kuti zoona mphuno salota anthu akati azilota. Sidiki Mia to analuza ndalama zachetu olo kumaliro kwaje osapita kolo kukangoyima patali kuti malinga ndi zikumveka za covid zakangoyima patali kuti president ali uko 2 km zitu kukangoyima aputa anthu akuwapitisira speaker azimva zimene zikuchitika pamaliro. Koma ayi ndithu olomene akapanga budget ya 2023-2024 sanani kuti wiki yake yamawati yamba Baraka Chingeni Liwonde Road ndalama zilipo kale unayamba sewu umene uja andikati kuli sewu omvesa chisoni ndi umene woto ikakhala ya Zomba Stadium inde paja inali ya mboma la DPP angopitiriza Zuzu Stadium Tunichirwa International Airport abale mtu ndosegeza iyo changa agamanga International Airport mamega farms yango gawa na okao kama fetereza kumango gawa na mwene kumpasa muntu 1500 bucks anthu ango guli samwe mamega farm kulibeko olo pang'ono olo kulibeko si nthawi imene chayo amapanga tu matamato ineyo Peter Mutharika akusankha anthu ambiri mu cabinet ine ndisasankha 22 lero asankha 22 sisate 1 anthu ageso kuwayang'ana makape okhaokha ena one ma ministers kumatatenti zole mafuta ambuya ataosasisira ali mbu koma ni minister koma kumalawi awe kumalawi abwere ndikokoma kwambiri akuti ine ndisakakhala pampando 5 km chipatala kawachakwera awere ndichageni awere lero chipatala ziliko mwalija pamene mwalankhula bwino fetereza ndiye 4500 pakana ife nthawi meja titakhuta mbwanda tinakapanga ma ujeni paja mmakumbukira tinakapanga ndi Malemu Lucius Banda tinakapanga tu ma advertit umachemerera kuti ziko ili yachilima ndi chakwera sisi fetereza zakhala 4500 iko vandu amanama andale ndi andona magopya panotu agundikatu kuvinyamula nawo chimanga kugona nawo maliro kuyamba kukumba manda kuphika nawo mang'ina so mukamakhala ku cabinet meeting kwanu simauzana kuti zimene tinalonjeza anthu ngati za duty free uje mati free duty week duty jamade free duty week imene ijayo komanso ma 15,000 anthu okalambaja munapa mapereka muziuzana kunena kuti tikamaona anthu osauka ife anthu olemera musamatenge ngati anthu osaukawo ndi zisiru andi izi zomati mukamafuna kugawa zinthu zanuzi ndi kumatenga makamera kumati jambula zimene jatu mmangotayatu nthawi ndi madaliso anu chifukwa ngakhale ulo m'Bible amanena kuti chimene chapanga mkono wa manzere wamanja usaone koma andale ndi anthu olemera inu zisiru kwambiri andi mmakhala kuti mwapangatu maganizo anu kumene kukwanuko nokhatu mwapanga maganizo anu kuti apapa tikagawire anthu khani ndalama tikagawire chimanga tikagawire mpunga koma basi chimandidabwisa kumalawi kuno basi kunyamula makamera ulendo ati kuti akutame ndani kulitu kuja kuno anthu olemera amene amati akakuthandiza ndikukuza kuti pepani musayerekeze kunditchula kuma iniyo basi ndipo anthu andale ndi anthu olemera muziuzana mukamakumana. That's why pamafunika kuti muzikhala ndi ma meeting muzikambirana chifukwa ife anthu osauka sife zisiru sikufunayi timakuyamikani timayamika ena olemera amene amakhala ndi mtima wopereka kupereka ndithu mwa mtima wonse koma 3/4 ya galu inuyo mmapanga zinemeja kuti anthu akutameni kuti akuoneni kuti muli ndi makobiri ndiye siku lina makobiri amene wazata
ndani nzimayi anakana ndalama uja kuthyolo uja zimayi amoja ndiopsatu pamene pajapa nzimayi amoja anachita kuoneseratu kuti iye uja samadalira za munthu anti mtima umene uwu kanakhala kuti amalawi ambiri tili nawo omakana zinthu zangati zimene sibwenzi pano andale akuti tolatu ndi chifukwa chake lero anthu akupita kumakaguladi zovotera chani chifukwa cha mtima wa uchisiru ifeyo anthu olandira ife kumuona munthu watenga kamera yache olo akukujambula olo akukupanga likodi kukungopita ndikukachiswa chinthu chijacho muuzane kumene kwa galu ino afitini koma ndiye mwapanikatu 6 months mukaona ngati 2025 ndi 10 years munyatu munya iya yanzanga auzeni anthu kuti kusatulusa maaudio sikuti kapena paliwi nache wandipanga zoopsa iyaya ndili kumunda basi edu nene kuti chani Bon Kalinda the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa bwanji pamenepo mwamba kukoma saini out mwamba naye kukoma pamene